Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muaj ob peb tug phooj ywg lawv kuj nug nug kuv hais tias ib yam li tshem lub suab hais lus los yog lub suab nkauj tawm ntawm zaj video es yuav zaj video thiab na yom. Mas nej mus lub no ne, lub no mas yog mus lub fiav fiav no no ne, lub no mas mus download los yog mus taim tom CH Play los ne yom. Mus taim tom kwm ham CH Play los mas mus lub no, lub fiav fiav no nej mus, nej mus sau tias tseem xiam video no xwb mas. Mus li no, nej nias li no ne. Nias li no, nej nias qhov lub zauv fiav fiav kuv nias no ne, mas nej ok no. Mas mus txog qhov no mas cov ib yam li nej cov nej zaj fij nej nyiam nej yuav muab lub suab nkauj los yog lub suab lus tshem tawm yuav zaj video xwb yom, mas nej nias li no, li no na. Mas nias lub zauv koom qhov no ne, mas los tshwm li no na. Mas nias li no, nias li no ne. Yog no mas tseem yog hais lub suab nkauj na. Nias li no ne, nias ua lub nram lub 10 sab laug no no na. Muaj ob lub qe no no ntag, lub nkauj nram no ne yom, mas nej nias li no ne. Mas nej nias puag tom sab 10 uas sab laug no na, muaj ib tug xuv 100 tom no na, tus xuv 100 xuv mus tsam tom no. Mas nej swb rub saud los hauv no ne kom nws los txog khoo mas thiaj li tsis hais na. Yog nej ua los tsis txog mas nws yuav hais na yom. Nej ua kom swb kom los txog khoo kiag mas nej nias ok ho no. Mas saib ne, qhov no tshem tau uas zaj nkauj tawm lawm mas tshuav zaj video xwb ne, tshem tau lub suab lus los yog lub suab nkauj tawm lawm, tshuav zaj video xwb na yom. Tsis hais lawm. Li no yog tias nej ho muab nkauj rau nej nyiam zaj twg los yog nej nyiam nkauj los yog nej nyiam lus mas nej ho nias no ne, nias lub ntawm no, nias qhov uas nyob kiag qhov no ne, lub fiav fiav no. Nej nias lub puag tom no ne, lub tom muaj lub nkauj ntawm no ne. Nej nias kiag lub tom no kom fiav fiav no ne. Li no mas tshwm uas cov nkauj ib yam nej cov nkauj ne yom. Tshwm ib yam li nej cov nkauj mas ib yam li koj nyiam zaj twg mas koj muab rau. Kuv qhia nej ua ne, kuv mas kuv ua no ne, kuv qhia nej ua. Kuv ib yam li kuv nyiam zaj no nej yuav tsum nias li no mas kom muaj kiag ib kab fiav fiav li no mas nej thiaj nias tau ne. Mas yog nej nyiam mloog saib puas yog zaj nej nyiam los nej ho tso lub tom no. Li no ces nej ho muab nws tua rau nej ho nias lub dấu cộng qhov no kom zaj nkauj los hauv no na. Ces nej ho nias li no na. Ho ua tau zaj nkauj, ho muab tau zaj nkauj no tshem tawm lawm ne. Ho muab tau zaj no los ntxiv tau ne. Ib yam li hais nej yog khob lawm no ho siab ntev ho zam txim rau kuv thiab ho cov ho tsis khob los ho saib ho xyaum ua thiab ne. Yog hais tias ib yam li nej ua tau lawm no ces nej ho xav muab liu los ne yom. Mas nej ho nias lub pug saum kaum uas muaj ib lub dấu chấm nws tig mus rau sab xis lub pug saum kaum sab saud ne. Lub saum no, lub xiav xiav kuv nias saum no na. Nej ho nias zaj hauv qab na. Li no xwb mas. Li no ces yog hais tias nej yuav liu npaum no na, nias lub muaj ib lub voj yeej yeej ntawm no ne, muaj ib lub voj yeej yeej ho tho ib co qhov no mas nej nias kiag lub no rau. Li no ne, nej ho nias kiag lub rau nyob kiag ntawm sab xis, tsis yog na yog, lub ntawm sab xis xwb na yog. Tsis yog lawm, nyob qab lawm. Yog, nej nias lub ntawm sab xis no xwb mas ces yeej tshwm kiag ib qho li no ne yom. Tshwm li no ces nej tos kom nws thoob plaws tom no, nej kwv tos na yom, nej siab ntev tos, tos kom thoob plaws tom no mas tau zaj nkauj nej liu tau los rau hauv, hauv them nyawv lawm na yom, hauv them nyawv los yog hauv maiv lawm na. Nej saib tos kom nws thoob tso na yom. Tos kom nws nto 100 tso mas thiaj li thoob ne. Mas ntshe yuav ntev heev mas ntshe yuav laj tos thiab mas ua li no thiab ne yom. Li no ne. Li no xwb, tau lawm mas.